दुनिया मतलब दी नीचे माया तुम हो के यार लिखे दे मेरे हृदय पीछे उड़ांदा यार लिखे दे
ਸਈਓ ਨੀ ਸਾਵਨ ਆਇਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਰਸਾਈ ਜਾਵੇ। ਸਈਓ ਨੀ ਸਾਵਨ ਆਇਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਰਸਾਈ ਜਾਵੇ। ਨਾਮ ਦਾ ਭੰਡਾਰੀ ਸੱਚਾ, ਰੂਹਾਂ ਦਾ ਵਪਾਰੀ ਸੱਚਾ। ਨਾਮ ਦਾ ਭੰਡਾਰੀ ਸੱਚਾ, ਰੂਹਾਂ ਦਾ ਵਪਾਰੀ ਸੱਚਾ। ਨਾਮ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਸੱਚਾ, ਆ ਕੇ ਵਰਤਾਈ ਜਾਵੇ। ਸਈਓ ਨੀ ਸਾਵਨ ਆਇਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਰਸਾਈ ਜਾਵੇ। ਸਈਓ ਨੀ ਸਾਵਨ ਆਇਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਰਸਾਈ ਜਾਵੇ। ਸਾਵਨ ਦੀਆਂ ਰੁੱਤਾਂ ਆਈਆਂ, ਨਾਮ ਦੀਆਂ ਚੜੀਆਂ ਲਾਈਆਂ। ਸਾਵਨ ਦੀਆਂ ਰੁੱਤਾਂ ਆਈਆਂ, ਨਾਮ ਦੀਆਂ ਚੜੀਆਂ ਲਾਈਆਂ। ਰੂਹਾਂ ਸੱਚਖੰਡ ਪੁਚਾਈਆਂ, ਠੰਡ ਵਰਤਾਈ ਜਾਵੇ। ਸਈਓ ਨੀ ਸਾਵਨ ਆਇਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵਰਸਾਈ ਜਾਵੇ। ਸਈਓ ਨੀ ਸਾਵਨ ਆਇਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵਰਸਾਈ ਜਾਵੇ। ਜਿਸ ਥਾਂ ਤੇ ਪੈਰ ਟਿਕਾਇਆ, ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਪਾਗ ਲਾਇਆ। ਜਿਸ ਥਾਂ ਤੇ ਪੈਰ ਟਿਕਾਇਆ, ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਪਾਗ ਲਾਇਆ। ਸਤਸੰਗ ਕਰਕੇ ਸੱਚਾ, ਨਾਮ ਜਪਾਈ ਜਾਵੇ। ਸਈਓ ਨੀ ਸਾਵਨ ਆਇਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵਰਸਾਈ ਜਾਵੇ। ਸਈਓ ਨੀ ਸਾਵਨ ਆਇਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵਰਸਾਈ ਜਾਵੇ। ਸੱਚਾ ਭਗਵਾਨ ਆਇਆ, ਬੰਦੇ ਦਾ ਚੋਲਾ ਪਾਇਆ। ਸੱਚਾ ਭਗਵਾਨ ਆਇਆ, ਬੰਦੇ ਦਾ ਚੋਲਾ ਪਾਇਆ। ਨਾਮ ਦੀ ਦਾਤ ਸੱਚੀ, ਮੁਫਤ ਲੁਟਾਈ ਜਾਵੇ। ਸਈਓ ਨੀ ਸਾਵਨ ਆਇਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵਰਸਾਈ ਜਾਵੇ। ਸਈਓ ਨੀ ਸਾਵਨ ਆਇਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵਰਸਾਈ ਜਾਵੇ। ਸਾਵਣ ਸ਼ਾ ਨਾਮ ਰਖਾ ਕੇ, ਭੰਡਾਰੀ ਕਿਰਪਾਲ ਬਣਾ ਕੇ। ਸਾਵਣ ਸ਼ਾ ਨਾਮ ਰਖਾ ਕੇ, ਭੰਡਾਰੀ ਕਿਰਪਾਲ ਬਣਾ ਕੇ। ਅਜੈਬ ਨੂੰ ਗਰੀਬ ਸਮਝ ਕੇ, ਖਜ਼ਾਨਾ ਵਰਤਾਈ ਜਾਵੇ। ਸਈਓ ਨੀ ਸਾਵਨ ਆਇਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵਰਸਾਈ ਜਾਵੇ। ਸਈਓ ਨੀ ਸਾਵਨ ਆਇਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵਰਸਾਈ ਜਾਵੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਦਾ ਆਗਮਨ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਉਦੋਂ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਆਮ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਵੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ, ਕਬੀਰ ਦੀ, ਪਰਮ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਦੁਨੀਆ ਭੁੱਲ ਚੁੱਕੀ ਸੀ। ਪੱਥਰ ਪੂਜ ਹੋ ਗਈ ਸੀ, ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਪੂਜਣ ਲੱਗ ਪਏ ਸੀਗੇ। ਔਰ ਦੁਨੀਆ
ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਹੌਦ ਨੂੰ ਹੀ ਭੁੱਲ ਚੁੱਕੀ ਸੀ। ਇਸ ਮਹਾਨ ਸੰਤ ਨੇ ਪੈਦਲ ਚੱਲ ਕੇ ਜਾਂ ਘੋੜਿਆਂ 'ਤੇ ਯਾਤਰਾ ਕਰਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਉਦੋਂ ਕੋਈ ਖਾਸ ਸਾਧਨ ਨਹੀਂ ਸਨ, ਸੁਰਤ ਸ਼ਬਦ ਯੋਗ ਦਾ ਰਸਤਾ ਦੱਸਿਆ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ, ਕਬੀਰ ਦੀ, ਸਭ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਫਿਰ ਤਾਜ਼ਾ ਕੀਤੀ। ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮੁਕਤੀ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਹੈ ਔਰ ਨਾਮ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੋਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਸਤਸੰਗ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਸਾਡੀ ਤਹਿਕੀਕਾਤ ਮੁਕੰਮਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਗੀ। The arrival of Master Sawan Singh into this world happened when the people in India and in the world had forgotten the teachings of Guru Nanak, Kabir and other great saints who came in this world. And forgetting their teachings, they had started worshipping the idols and they were devoting themselves to the waters. So this great saint, Master Sawan Singh, came in this world at such a time when people had forgotten the teachings. And by walking on foot or even riding on horse, because in those days in India there were not so many means of transportation, so by traveling a lot he met the people and he taught them the teachings of Guru Nanak, Kabir and the other saints. He told them that unless you do the meditation of Naam, you cannot get the liberation. Unless you go to the master, you cannot get the Naam. And unless you go in the Satsang, you cannot do your self-introspection. ਆਪ ਬੜੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਪੁੰਜ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਜਾਂ ਆਲੋਚਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿੰਦਿਆ ਸਹਿਣ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੰਤਾਂ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਤਾਕਤ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਹ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਨੂੰ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤਾਕਤ ਵੀ ਮਿਣੀ ਜੋਖੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੰਤਾਂ ਅੰਦਰ ਕੁੱਲ ਮਾਲਕ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। He was in a abode of peace. He never criticized or commented on anyone. And he had a lot of patience in his within to bear the criticism. He had a lot of patience in him. He used to say that within the saints some power works. He himself used to say that we cannot call that thing as a power because power can be measured, but the thing which works within the saints cannot be measured. ਮੈਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਸ ਮਹਾਨ ਸੰਤ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਹੈ। ਇਹ ਅੱਖੀਂ ਡਿੱਠੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਸਮਾਜ ਨੇ ਇਤਨੀ ਵਿਰੋਧਤਾ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਸ਼ਰਮ ਦੇ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣਾ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾ ਲਈ। ਰੋਜ਼ ਵਿਰੋਧਤਾ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਪੁੰਜ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੰਗਰ ਦੀ ਦਿੱਕਤ ਹੋਏਗੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਣਾ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਹੋਏਗਾ। ਇਹ ਸਤਿਗੁਰ ਦਾ ਲੰਗਰ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਦਾ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਲੰਗਰ ਛਕਿਆ ਕਰੋ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਇਤਨੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਕਿ ਖਾਣਾ ਵੀ ਖਿਲਾਏ, ਨਿੰਦਿਆ ਵੀ ਸੁਣੇ। ਸੋ ਆਖਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਸਾਦੇ ਸਨ ਵਿਰੋਧਤਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਉਹ ਨਾਮ ਲੈ ਲਿਆ ਕਰਨ। ਅਖੀਰ ਉਹ ਵਿਰੋਧਤਾ ਛੱਡ ਗਏ ਕਿ ਆਪਾਂ ਅਗਰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਸੱਦਾਂਗੇ, ਸਾਰੇ ਨਾਮ ਲੈ ਲਿਆ ਕਰਨਗੇ। ਤੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਦ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੇਵਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੰਗਰ ਵੀ ਖਵਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਵਿਰੋਧਤਾ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਹੱਸ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਵੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਇਹ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੋ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਨਫ਼ਰਤ ਨਾ ਕਰੋ। I have got the opportunity of spending a lot of time at the feet of this great saint, Baba Sawan Singh. And he was an abode of peace and he did not mind if people criticized him. Once it so happened that a particular community came and made their place right in front of the place where Master Sawan Singh used to live, and they were criticizing him, opposing him a lot. When they came and made a place in front of the ashram where Baba Sawan Singh used to live, Master Sawan Singh didn't mind that, and he instead he invited them to eat the langar. He said that you have come here and maybe you may be having some difficulty getting the food. This is the langar of Baba Jamal Singh and you are welcome, you can come and eat here. He was an abode of peace and he did not mind when people criticized him. And when people, those who had come there to criticize him and to oppose him, when they saw so much love and humility in this saint, they left opposing him. They stopped criticizing him because they were afraid that if they will stay there, the other people who are following them will also come there
and those who will come there, they will also go to the master and then later on get the initiation. You just imagine that, is there anyone in this world who has so much humility in him that he would invite his critics to eat the food and also bear the criticism? So this abode of peace and patience used to tell his dear ones when people would come and ask him that, Master, why you are inviting your critics to eat the food and why do you love them so much? And you don't mind their criticizing you. Master Sant Singh Ji used to say that you should also love them, you should also appreciate them, because they are doing your work. By criticizing you, they are doing your publicity, they are making the world know about you. So you should be grateful to them because they are in fact doing your work. ਸੇਵਕ ਆਪਣੀ ਨਿੰਦਿਆ ਤਾਂ ਸੁਣ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਜਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਗੁਰੂਦੇਵ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਉਹ ਜਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾਗਾ। ਕੁਝ ਸੇਵਕਾਂ ਨੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਵਿਰੋਧੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਇੱਕ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖ ਦਿੱਤੀ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਸ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ 'ਚ ਕੁਝ ਲਿਖੋ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਹੱਸ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਚੁੱਪ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿੱਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹੋਛਾ ਆਦਮੀ ਆਪਦੀ ਸਫਾਈ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਸਿਆਣਾ ਆਦਮੀ ਵਕਤ ਦੀ ਉਡੀਕ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਵਿਰੋਧੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਿਲਦੇ ਹੈ, ਉਹ ਉਸ ਵਕਤ ਨੂੰ ਪਛਤਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਥੋਂ ਨਾਮ ਲੈ ਚੁੱਕੇ ਹੈ, ਔਰ ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਪਛਤਾਇਆ ਕੀ ਬਣਦਾ ਹੈ। Master Sant Singh, a disciple may bear his criticism, but he would not bear the criticism of his master. Once it so happened that some people wrote a book criticizing Master Sant Singh. So some dear ones of Master Sant Singh came to him and told him about that book, and they even requested Master Sant Singh. They said that, Master, you should also write something replying this book. You should also criticize them. Master Sant Singh said that silence is the success of the saints. Thus, wise people always wait for the appropriate time, whereas the mean people always go on giving the clarification. Those people who were involved in the criticism against Master Sant Singh, I have met many of those people, and even many family members of those people have met me, and now they repent, because now they realize that when they were criticizing Master Sant Singh, it was not a good thing for them. ਜਦ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇੱਕ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਤਾਬ ਲਿਖ ਦਿੱਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਸੇਵਕਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੁਝ ਲਿਖੋ। ਉਹ ਹੱਸ ਪਏ, ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਲਿਖਣਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਕਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਤਮਾ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਇਹਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੋਈ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਜੇ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਨਾ ਖੁਦ ਨਿੰਦਿਆ ਕਰੇ, ਨਾ ਆਪਦੇ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੀ ਦੇਵੇ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਅਗਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚਿੱਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਕਰ ਸਿੱਟੋਗੇ, ਰੋੜਾ ਸਿੱਟੋਗੇ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਪਏਗਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾਈ ਦਾਦੂ ਦੀ, ਕਿ ਦਾਦੂ ਦੇ ਪਾਸ ਦਾਦੂ ਦੇ ਪਾਸ ਦੋ ਨਾਮ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਗਏ। ਦਾਦੂ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਆਸ਼ਰਮ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਆ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਸਿਰ ਪਛਣੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਹਿੰਦੂ ਪਰੰਪਰਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਗਰ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦਿਆਂ ਕੋਈ ਆਦਮੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਿਲੇ, ਉਹ ਅਪਸ਼ਗਨ ਮੰਨਦੇ ਹੈ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪੰਡਤ ਜਾਤੀ ਦੇ ਲੋਕ, ਉਹ ਪੰਡਤ ਹੀ ਸਨ। ਦਾਦੂ ਸਾਹਿਬ ਜਦ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟਕੋਰ ਲਾਈ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਅਰੇ ਦਾਦੂ ਦਾ ਡੇਰਾ ਕਹਾਂ ਹੈ। ਦਾਦੂ ਕਮਾਈ ਵਾਲੇ ਮਹਾਤਮਾ ਸਨ, ਬੜੇ ਹੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਾਲੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹੀ ਦਾਦੂ ਦਾ ਡੇਰਾ ਹੈ। ਆਖਰ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਸੰਗਤ ਬੈਠੀ ਸੀ। ਪੁੱਛਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਦਾਦੂ ਜੀ ਕਿੱਥੇ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਬੈਠੋ, ਹੁਣੇ ਆ ਕੇ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣਾਉਣਗੇ। ਬੈਠੇ ਰਹੇ। ਜਦ ਦਾਦੂ ਜੀ ਆ ਕੇ ਬੈਠੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਉਹੀ ਮਹਾਤਮਾ ਹੈ ਜੀ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਲੈਣ ਆਏ ਸੀਗੇ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬੜੀ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ, ਇਸ ਨੇ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ। ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਭੁੱਖ ਹੈ, ਪਿਆਸ ਹੈ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਠੋਲੇ ਮਾਰੇ ਹੋਏ ਹੈ। ਸੋ ਦਾਦੂ ਸਾਹਿਬ ਜਾਣਦੇ ਸਨ। ਉਹ ਸੰਗਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਬਈ ਅਗਰ ਹਾਂਡੀ ਵੀ ਕੋਈ ਲੈਂਦਾ ਹੈ 2 ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਖੜਕਾਉਂਦਾ ਹੈ।
ਸੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਦਾਦੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ। ਸੋ ਮਹਾਤਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਇਆ ਕੀਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਖੋਦ ਖਾਦ ਧਰਤੀ ਸਹੇ, ਕਾਟ ਕੂਟ ਬਨ ਰਾਏ, ਕੁਟਲ ਬਚਨ ਸਾਧੂ ਸਹੇ, ਔਰ ਸੇ ਸਹਿਆ ਨਾ ਜਾਏ। When a party wrote so much against Supreme Father Kripal, when they wrote against him, criticizing him, some dear ones told him that he should also reply, that he should also write a book against them. But Master Kripal, who was an abode of humility and peace, he laughed and he said, well, they have already written what they wanted to, and there is no more room to write anymore. And he didn't reply that criticism with the criticism. And that is why I have always said that before going to any master, you should first find out whether he has done any meditation in his life or not, whether he has done any sacrifice for Almighty Lord or not. Because he who has done the meditation in his lifetime, he who has sacrificed his life for God Almighty, will never get involved in the criticism, because he knows that how much he loses by criticizing. So he who has meditated and gone in the within, himself does not get involved in the criticism, nor does he advise his disciples to criticize others, because they know about the criticism. They are the abode of humility. Master Kripal told those dear ones one story of Dadu, that once two people came to Dadu to receive initiation, and when they were about to enter the dera of Dadu, they didn't know that how Dadu looked like, because they had never met him. So when they were about to enter the dera of Dadu, Dadu was coming out and he was clean shaven. In Hindu tradition, it is considered as a bad omen, unauspicious thing, especially among the Pandits. If they meet some clean shaven man when they are going for some good work, if they meet someone clean shaven, they think that it is unauspicious. So when those two Pandits who had come to Dadu for receiving the initiation met Dadu, who was clean shaven, they became very sad, very upset, and they hit Dadu's head just to remove that bad omen. And when they went inside the dera, they saw that Sangat was sitting there. They also joined the Sangat, and they asked about Dadu. The dear ones replied that he has gone out and in a minute he will be coming and giving the satsang. When Dadu came back, those two people were very surprised and felt very bad, because they had hit Dadu on his head. And they were true seekers, they had thirst in them. So they thought that we have yearning to receive the initiation, but we have hit him in his head, and now he will not give us any initiation. So when they were sitting there, and since the saints know everything of their heart, of the hearts of the disciples, Dadu Sahib in the satsang said that you should not worry, because even if you go to buy a pitcher which is worth 2 penny, you hit it and you make sure that it is of the right kind. So it is all right that you hit the head of the master. You should always be sure, you should always strain the water before drinking it, and you should always hit the pitcher before buying it. So only saints have so much humility and patience in them that they bear the criticism of even their critics, even of their opponents. Kabir Sahib says that as the earth is the only thing which bears all the digging, and as the earth is the only thing which bears the digging, and forest is the only thing, or the wood is the only thing which bears the cutting, in the same way, harsh words, in the same way, only the saints are the one who bear the harsh words. There is no one else who can bear the criticism and the harsh words of the people. ਜਦ ਦਇਆ ਦਾ ਸਮੁੰਦਰ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਮੈਨੂੰ ਸੰਗਤ ਦੀ ਸੇਵਾ ਵਾਸਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਬਈ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਸੱਚਾਈ ਦਾ ਹੋਕਾ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਰੋ ਪਿਆ ਕਿ ਸਾਵਣ ਔਰ ਆਪ ਬੜੇ ਮਹਾਨ ਸੰਤ ਸੀਗੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਨਿੰਦਿਆ ਆਲੋਚਨਾ ਕੀਤੀ। ਮੈਂ ਕਿਸ ਬਾਗ ਦੀ ਮੂਲੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਗਰੀਬ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹਾਂ। ਹੱਸ ਕੇ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਜਦ ਬੁਰਾ ਬਰਿਆਈ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹਟਦਾ, ਭਲਾ ਭਲਾਈ ਤੋਂ ਕਿਉਂ ਹਟੇ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਸੱਚਾਈ ਦਾ ਹੋਕਾ ਦੇਣਾ ਹੀ ਪਏਗਾ। When the ocean of grace, that Supreme Father Kripal gave me the orders to do the sangat, to do the seva of sangat, I told him that Master, you and Master Sant Ajaib Singh were very great saints, and even you were criticized. People opposed you also a lot, and where do I stand? I am nowhere in comparison to you, and I won't be able to do this job. But Master Kripal said that when the bad people don't stop their bad deeds, why should a good person stop doing his good deeds? You will have to proclaim the truth. You will have to give the message of truth.
तो आप दे अगे गुरु रामदास जी महाराज का शब्द रखा जाता है। आप उस परमात्मा दे अगे फरियाद करते हैं कि हे भगवान, मैनू आप अपने प्यारियां दा भी दासां दा भी दास बना। महात्मा निम्रता लैके निम्रता आउंदे है, निम्रता उन्हां दा शिंगार हुंदी है। So a brief hymn of Guru Ramdas ji is presented to you. In this, he makes a request. He prays to Almighty Lord. He says that, O Lord, you make the servant of your beloved ones. You make the servant of your servants. Saints and Mahatmas come in this world with a lot of humility, and humility is an ornament of them. हाँ, कल्याण महला चौथा पन्ना 1326। रामा हम दासन दास करी जय। रामा हम दासन दास करी जय। जब लग सास होई मन अंतर, साधु तूर पवी जय। जद तक सानू ये ना पता होवे कि संत किस नू राम कहंदे है, उन्हां दी किस राम तो मुराद है, उन्हां चिकर असीं पूरे कामयाब नहीं हुंदे, फायदा नहीं उठा सकते। Unless we know that who do the saints call Ram and what do they mean when they say Rama, we cannot become successful. कबीर साहब कहंदे है चार राम है, तुसी किहड़े राम नू मनदे हो? कहण लगे एक हिंदुस्तान दा राजा रामचंद्र जी होया, अच्छा राज प्रबंध किया, लोग उस नू प्यार दी नज़र नाल देखदे रहे, अच्छा इंतजाम करके वक्त आउण तो चलिया गया। इस वास्ते आप कहण लगे एक राम जसरथ का बेटा, एक राम कट कट में बैठा, एक राम का सकल पसारा, एक राम इन्हों से न्यारा। संतां दा राम सचखंड दे विच बैठा है। एक राम वो कहंदे मन है, जिहड़ा हुण इत्थे अमरीका च है, मिनट बाद वो इंग्लैंड चलिया जाएगा, सेकेंड बाद वो हिंदुस्तान चलिया जाएगा, वो किसी थां टिकदा नहीं। एक राम ने ये दुनिया की रचना पैदा की है। इन्हां तिन्नां रामां चों कोई संतां दा राम नहीं हुंदा, ना अपने सेवकां नूं वो इस दा अभ्यास ही कराउंदे हन, ना इहदा इष्टी बनाउंदे हन। उन्हां दा राम सचखंड दे विच बैठा है और आपदे सेवकां नूं उसे चौथे पद दे राम नाल जोड़दे है। Kabir Sahib says that there are 4 Ramas. Whom do you worship as the Rama? There was one king in India. His name was Ramchandra. He was a very good administrator, and he used to take good care of the people. He was very well known. People used to look upon him as a good person, as a good administrator, and people still remember him because of his justice and because of his good administration. The other Ram is sitting within all of us. As Kabir Sahib says, that one Ram was the son of Dasrath who ruled over India. Other Rama is sitting within us. The third Rama has created this whole creation. But the Rama of Saint is unique. He is different than all the other Ramas. He says that one Rama is the King Rama and the other one is our mind, who is now sitting here in America, but in a moment he would fly and go to some other place. He does not remain still at one place. He always moves here and there. One Rama has created this whole creation, but saints do not make their disciples meditate on either of these Ramas. They always tell the disciples about the Rama who resides in Sachkhand, who is unique, who is different than all the Ramas. They do not make their disciples devote themselves to the other 3 Ramas. They always tell them to meditate on the Rama who is residing in Sachkhand, who is residing above the 4th plane. गुरु नानक देव जी महाराज कहते हैं राम राम सब को कहे, कहा राम न होए, गुर प्रसादी राम मन वसे तां फल पावे कोई। Guru Nanak Sahib says that everyone is calling Rama Rama, but just by repeating the word Rama, no one realizes Rama. Only with the grace of the Master, if you manifest him in your within, only then you can realize him. कबीर साहब कहते हैं कि पौंड पौंड कहण दे नाल कोई आदमी शाहूकार नहीं हो सकदा गा, जिन्हों तुसी देखिया नहीं उहदा नाम लिया की हो सकता है। Kabir Sahib says that just by going on saying pound pound you cannot become a wealthy. If you have not seen him whom you are worshipping, how can you realize him? महाराज सावण सिंह कहते हुंदे सीगे, अगर तुसी किसी जज तो फैसला कराउणा चाहुंदे हो
ਉਹ ਉਸ ਕੁਰਸੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਸ ਵਕਤ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੀ ਤੁਸੀਂ ਪਿਕਚਰ ਰੱਖ ਕੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕਰ ਲਓ, ਅਰਦਾਸਾਂ ਕਰ ਲਓ, ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਪਿਕਚਰ ਨੇ ਬੋਲਣਾ ਨਹੀਂਗਾ। ਜਦ ਤੱਕ ਉਹ ਜੱਜ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਤੂੰ ਕਰ ਦੇ। Master Sawan Singh ji used to say that if you want some judge to make the decision of your lawsuit, and if that judge is not present there, instead of the judge, if you put his picture on the chair, that picture is not going to do any justice, he is not going to help you. Unless you go to that judge and personally tell him that this is our problem and you help us, you cannot get rid of the problem. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਬਿਨ ਪੇਖੇ ਬਿਨ ਅਰਸ ਪਰਸ ਕੇ ਨਾਮ ਲੀਏ ਕਿਆ ਹੋਏ, ਧਨ ਦੇ ਕਹੇ ਧਨੀ ਜੇ ਹੋਏ, ਨਿਰਧਨ ਰਹੇ ਨਾ ਕੋਈ। Kabir Sahib says that without seeing and without coming in the contact, what will happen if you will go on repeating the name of that being or of that person? No one can become wealthy by repeating money, money. If one could become wealthy by repeating the money, no one would have remained poor. ਆਪ ਉਸ ਰਾਮ ਦੇ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦੇ ਹੈ ਜੋ ਸੱਚਖੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦਾਸਾਂ ਦਾ ਵੀ ਦਾਸ ਬਣਾ। ਫਿਰ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਸਾਹ ਦੀ ਗਤੀਵਿਧੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਸਾਨੂੰ ਸਾਧੂਆਂ ਦਾ ਪੱਲਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਾਧੂਆਂ ਦੇ ਕੋਲੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। So here he is praying to that Rama who resides in Sachkhand. He says that, O Rama, O Lord, you make me the servant of your servants. And further he says that as long as the breathing is going on, as long as our breathing is going on, we should not give up the company of the sadhus. We should always go to the sadhus. जब लग सास हुई मन अंतर, साधु तूर पविजय, शंकर नारद शेख नाग मुने, तूर साधु की लोची जय। ਸਾਧੂਆਂ ਦੀ ਧੂੜ ਦੀ ਬੜੀ ਹੀ ਮਹਿਮਾ ਮਹਾਤਮਾ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਬੇੜਾ ਪਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। Mahatmas have glorified the dust of the feet of the sadhus very much. They say that if we can get the dust of the feet of the sadhus, we can take our boat across. ਅਸੀਂ ਬਾਹਰਲੀ ਧੂੜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਵੀ ਭਾਗਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਲੇਕਿਨ ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਜਿਸ ਧੂੜੀ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਹੈ, ਉਹ ਜਦ ਅਸੀਂ ਅਸਤੂਲ ਗੁਲਾਫ ਲਾ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਸਾਧੂਆਂ ਦੇ ਚਰਨ ਹਨ। We bow down to the outer dust of the feet of the sadhus, and one can get that dust only if he is the most fortunate one. But the dust which the sadhus, with the master, mean to say, is the dust which we get only when we come to the eye center after removing the physical cover from our soul and reach the feet of the master, because the master resides there, and when we get to his feet, only then we get that dust. ਤੁਲਸੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਛਿਨ ਛਿਨ ਸੁਰਤ ਸੰਭਾਰ ਲਾਰ ਦਿਰ ਕੇ ਰਹੋ, ਤਨ ਮਨ ਦਰਪਨ ਮਾਂਜ ਸਾਜ ਸੁਰਤ ਸੇ ਗਹੋ, ਲਗਨ ਲਗੇ ਲਖ ਸਾਰਥ ਤਬ ਪਾਇਆ, अरे हारे तुलसी संत चरण की धूड़ नूर दर्शाया। फिर से बोलो जी, एक छिन छिन सुरत संभार लार दिर के रहो। क्या सेकंड बाद मन बाहर जाता है, इनू इत्थे तीसरे तिल ते टिकण दी आदत पाओ। Tulsi Sahib says that moment after moment the mind, the attention is going outside. Make the habit of bringing your mind at the eye center. सिमरन करन दे नाल साडी आत्मा मन निर्मल हो जाते हैं। By doing the simran, our soul, our mind become pure. ਜਦੋਂ लगन लग जाती है, फिर सानू साडा रस्ता खुल जाता है, हौसला हो जाता है, पता लग जाता है कि सार वस्तु सानू मिल गई है। When we get the devotion going, then the path becomes open to us, and then we get the patience, then we get the faith that we have got the real thing. ਇਹ ਕੰਮ ਪਿਆਰ ਸ਼ਰਧਾ ਲਗਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਦ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ, ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਅਸੂਲ ਗਲਾਫ ਲਾਹਿਆ, ਤਾਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸਾਨੂੰ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਧੂੜ ਮਿਲੀ, ਕਿਆ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸਾਨੂੰ ਨੂਰ ਮਿਲਿਆ, ਅਸੀਂ ਨੂਰ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤੇ। This work can be done only with love, faith and devotion. He says that when we went into within,
we found the dust of the feet of the Master, means that we got the light, and only with the grace of the Masters we were able to get there. ਜਦ ਅਸੀਂ ਅਸਤੂਲ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਵੀ ਅਸਤੂਲ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਨ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਆ। ਜਦ ਅਸੀਂ ਸੂਖਸ਼ਮ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਸੂਖਸ਼ਮ ਸਰੀਰ ਧਾਰਨ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਜਦ ਅਸੀਂ ਕਾਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਤਰੱਕੀ ਕਰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਆਖਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚਖੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਓਰ ਸ਼ਬਦ, ਸਾਰ ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ ਧਾਰਨ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। Now when we are sitting in the physical body, our Master is also sitting in his physical body and is in front of us. When we come behind the eyes, when we come at the eye center and start working through our astral body, we see the Master in his astral form. And when we go in the causal plane and when we start functioning through our causal body, we see the Master in the form of the Shabad. And as we go on progressing, the Master also goes on taking the inner forms. And when we reach our real home, over there Master is in the form of the pure Shabad. तो गुरु रामदास जी कहते हैं, ਇਹ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਧੂੜੀ ਨਾ ਸ਼ਿਵਾ ਨੂੰ ਮਿਲੀ, ਨਾ ਸ਼ੇਸ਼ ਨਾਗ ਨੂੰ ਮਿਲੀ, ਨਾ ਹੋਰਾਂ ਰਖੀਆਂ ਮਿੰਨੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲੀ। ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਉਹ ਬੁਰੇ ਸਨ, ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸੁਰਤ ਸ਼ਬਦ ਯੋਗ ਦਾ ਅਭਿਆਸ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪੂਰਾ ਗੁਰੂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਰਹਿਨਮਾਈ ਕਰਦਾ, ਅੰਦਰ ਲਿਜਾ ਸਕਦਾ। So your Guru Ramdas ji says that neither the Shiva nor the Sheshnag and no other Rishi Muni got this dust of the feet of the Master. Guru Ramdas is not criticizing anyone. He says that those people did not get any master who could teach them the meditation of Shabad Naam, Surat Shabd, and they did not get any master who could take them in the within. Shankar Narad Sheikh Nag Mune Tur Sadhu Ki Lochi Jan Pavan Pavan पवित होए सब जह साधु चरण तरी जय। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੀ ਧਰਤੀ ਹੈ ਔਰ ਜਿਸ ਮਕਾਨ 'ਚੋਂ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਕਦਮ ਧਰ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਉਹ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। Now he says that fortunate is the place, fortunate is that house where the Master goes and resides. The place where the Master puts his feet, it becomes fortunate. स्वामी जी महाराज भी कहते हैं, साध चरण 68 से उत्तम भूम पवित्र यहाँ पग तरदे। हिंदुस्तान के अंदर मशहूर 68 तीर्थ है, उन्हां दे विच नहाउण दा हिंदू लोग बड़ा महात्म दसदे है, लेकिन संतां दा जो तजर्बा है जाति वो कहते हैं अगर तुसी अंदर जाओ, साधुआं दी धूड़ी नूं प्राप्त करो, उहदे विच इशनान करो, तो इस दा महात्म ज़्यादा है, तुहाडा जम्मण मरण कटिया जाएगा। पानी कोई भी साडी आत्मा दी मैल नहीं ला सकदा गा, बदन दी मैल ही ला सकदा है। Swami Ji Maharaj says that the feet of the Master is better than the 68 places of pilgrimage. Wherever they put their feet, that place becomes auspicious, that place becomes blessed. He says that in India there are 68 places of pilgrimage, and they are very important. People understand that by bathing in those places of pilgrimages they will become pure. But Swami Ji Maharaj says, and those who have the experience of going in the within and reaching up to the feet of the Master, they say that if you go in the within and manifest that feet of the Master and get the dust of the feet of the Master, it is much better to get that than to go to the 68 places of pilgrimages, because the water can remove the dirt of the body and not of the soul. गुरु नानक देव जी महाराज कहते हैं, नानक दास यही सुख मांगै, मोको कर संतन की तूरे। Guru Nanak Sahib says that the slave Nanak only asked for this boon, that make me the dust of the feet of the Master. ਜਿਹੜੇ ਕਮਾਈ ਕਰਕੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਧੂੜੀ ਦੀ ਕਦਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। Those who meditate and go in the within, only they have the appreciation for the dust of the feet of the Master. ਦਿਆਲੂ ਕਿਰਪਾਲ ਕੁਲ ਮਾਲਕ ਇੱਕ ਦਫਾ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਸਨ। ਮੈਂ ਆਮ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰ ਦਾ ਰੇਤਾ ਚੁੱਕ ਲਿਆ ਬੜਾ ਹੀ ਸਾਵਧਾਨੀ ਨਾਲ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਿਗਾਹ ਰੱਖੀ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਭਰਿਆ ਆ और मैं अपने सुभाव मुताबिक ही कविता बोलिया
ਕਿ ਤੇਰੀ ਸਜਰੀ ਪੈੜ ਦਾ ਰੇਤਾ ਚੁੱਕ ਚੁੱਕ ਲਾਲਾਂ ਹਿੱਕ ਨੂੰ ਪਿਆਰਿਆ, ਤੇਰੇ 5 ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਉਤਾਰਿਆ। ਉਹ ਧੂੜੀ ਬੜੀ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਉਹ ਦੇਹ 'ਚ ਫਿਰ ਆਵੇ ਤਦ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਧੂ ਦੀ ਧੂੜ ਦਾ ਕਦਰ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਪੈਰ ਧਰਦੇ ਹੈ ਉਸ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਪਵਿੱਤਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। Once gracious Kirpal was taking a walk and very carefully I took some dust of the feet of the master. I was very careful that he would not see that, but he saw that and he asked me. So I became very emotional, and like my habit, I spoke to him in the form of the poetry. I said that, oh my beloved, I may put this dust of your feet near my heart because your 5 words have liberated me. I have still kept that dust of the feet of the master because only those who go in the within, they have the real appreciation of the dust of the feet of the master, because you know that we can get such a grace, we can get such dust of the feet of the master only if he would come back in this human body again. And that is why I often say that only those who go in the within and those who have seen him in the within have the real appreciation for the dust of the feet of the master. पवन पवन पवित होई सब जह साधु चरण तरी जैन ताज लाज अहंकार सब तजिए मिल साधु संग ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਸਾਧੂ ਦੇ ਪਾਸ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਲੋਕ ਲਾਜ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਹੰਕਾਰ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੰਕਾਰ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਰੁਕਾਵਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਬਾਜ ਜਾਂ ਕੌਮਾਂ ਲੋਕ ਲਾਜ ਕਰਕੇ ਹੀ ਸੰਤਾਂ ਤੋਂ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਉਠਾ ਸਕਦੀਆਂ ਗੀਆਂ। He says that in order to go to the sadhu, give up the public shame, give up the egoism, because egoism is the greatest obstacle. Most of the communities cannot take advantage from the saints. They cannot go to the masters only because of the public shame. ताज लाज हंकार सब तजिए मिल साधु संग रही जैन धर्म राय की कान चुकावे बिख डूबदा काड़ कड़ी जैन। ਆਪ ਪਹਿਲੀਆਂ ਤੁਕਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਧੂਆਂ ਦੀਆਂ ਮਹਿਮਾ ਗਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਸਾਧੂਆਂ ਦੀ ਧੂੜ ਦੀ ਕੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਬਰਕਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਧੂਆਂ ਕੋਲੇ ਜਾਓਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਓਗੇ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਮਦੂਤ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਧਰਮਰਾਜ ਦੇ ਕੋਲੇ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੇ ਕੋਲੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਮਦਾਨ ਦੇਣ ਦੇ ਵਕਤ ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ ਹੋ ਕੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਅੰਦਰੋਂ ਹੀ ਸੇਵਕ ਦਾ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪ੍ਰਾਲਬਤ ਕਰਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਭੁਗਤ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਹਿਸਾਬ ਜੋ ਦੇਣ ਲੈਣ ਦਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਬੇਬਾਕ ਕਰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਪਸ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਆਖਰ ਮੌਤ ਦੇ ਵਕਤ ਤੁਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਸਤਸੰਗੀਆਂ ਤੋਂ ਸੁਣਦੇ ਹੋ, ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਆ ਕੇ ਆਪਦੇ ਪਿਆਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸੰਭਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। In the earlier lines, Guru Ramdas told us about the importance, about the glory of the sadhus, and he told us that how important it was for us to receive the dust of the feet of the master. And now he tells us about the benefits of going to the masters, going to the sadhus. He says that what do we get from going to the sadhus? When we go to the sadhus, we remove the fear of the Lord of judgment, we remove the fear of the Lord of death, because when we go to the masters, afterwards we don't have to go to the Lord of judgment, because our account of the karmas is now taken over by the master. It no longer remains with the Lord of judgment, and at the time of the initiation the master makes such an arrangement that he sits within us and he makes such an arrangement that we pay our paralabdha karmas or the fate karmas, and also at the same time purifying ourselves, we prepare ourselves to go back to the real home. So at the time of the death,
or when we have to leave the body, then we don't have to go and face the Lord of Judgment. It will be our Master who has initiated us, who will come to take us, because he has taken the account of our karmas. You would have heard the reports of many satsangis that how they are protected by the Master when they leave this world. ਧਰਮ ਰਾਏ ਕੀ ਕਾਨ ਚੁਕਾਵੇ ਬਿਖ ਡੁਬਦਾ ਕਾੜ ਕੜੀ ਜੈ ਪਰਮ ਸੁਖੀ ਬਹੁ ਉਬ ਸੁਖ ਕਹੀਐ ਮਿਲ ਸਾਧੂ ਸੰਗ ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ ਕਰਕੇ ਸੁੱਕ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਆਤਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੁਸ਼ਕੀ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਖੁਸ਼ਕ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਧੂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਜਾਓ, ਉਹਦਾ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣੋ, ਉਸ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੋ ਤਾਂ ਇਹ ਫੇਰ ਸਰਜੀਤ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੈ, ਇਹ ਫੇਰ ਹਰੇ ਭਰੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੈ। Now he says that by doing the rites and rituals, we have become dry in our soul, in our mind. We are dried up. And if you go to the sadhus, if you go in the company, and if you do according to what he is saying, again you can become alive, you can become green. ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ 'ਚੋਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਗਾ। ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਪਾਣੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਧਾਣੀ ਪਾ ਲਵੇ, ਜਿਤਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਉਸ ਨੂੰ ਵਕਤ ਲਾ ਕੇ ਰਿੜਕ ਲਵੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਝੱਗ ਆਏਗੀ, ਮੱਖਣ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ। ਮੱਖਣ ਜਦ ਵੀ ਨਿਕਲੇਗਾ ਦੁੱਧ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਨਿਕਲੇਗਾ। We get nothing from doing the rites and rituals. Saints and Mahatmas tell us that doing the rites and rituals is just like churning the water. You know that we cannot get any butter or any cream out of churning the water. We may get only foam. But whenever we will get any cream or butter, it will be only when we will churn the milk. ਭਗਤ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਪਿਤਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰਮਕਾਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਉਲਝਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਆਪ ਕਿਸੇ ਥਾਂ ਬਾਹਰ ਚਲਿਆ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਦੱਸ ਗਿਆ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਠਾਕਰਾਂ ਨੂੰ ਭੋਗ ਲਵਾਉਣਾ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੁੱਧ ਅੱਗੇ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, ਸਭ ਕੁਝ ਉਸ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਗਿਆ। ਆਖਰ ਜਦ ਉਹ ਚਲਿਆ ਗਿਆ, ਉਸ ਨੇ ਅੱਗੇ ਦੁੱਧ ਰੱਖਿਆ। ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ ਹੀ ਹੈ, ਰੱਖ ਕੇ ਅੱਗੇ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਆਪ ਉਸ ਨੂੰ ਖਾ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਠਾਕਰਾਂ ਨਾਲ ਠੱਗੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਹੁਣ ਸੱਚਾ ਸੀਗਾ। ਉਹ ਉਸ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਦੁੱਧ ਪੀ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਪਿਤਾ ਗੁੱਸੇ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਸੋਨੇ ਦੀ ਕਟੋਰੀ ਦੁੱਧ ਦੀ ਭਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ, ਬੇਨਤੀਆਂ ਕਰਨ ਲੱਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਜੇ ਜਾਨਦਾਰ ਹੋਣ ਤਾਂ ਦੀ ਦੁੱਧ ਪੀਣ। ਜਦ ਉਹਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਬੇਜਾਨ ਹੈ, ਪਿਤਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਐਵੇਂ ਢੌਂਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਜਿਤਨੀਆਂ ਮੂਰਤੀਆਂ ਸਨ ਸਭ ਤੋੜ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਬੜਾ ਠਾਕਰ ਸੀਗਾ, ਉਸ ਦੇ ਕੋਲੇ ਇੱਕ ਸੋਟਾ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ, ਹਥੌੜਾ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ। ਔਰ ਜਦ ਉਹਦਾ ਪਿਤਾ ਬਾਹਰੋਂ ਆਇਆ, ਆ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਪੂਜਾ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਤੂੰ ਬਜਾਏ ਪੂਜਾ ਦੇ ਸਭ ਨੂੰ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਪਿਤਾ ਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੋੜਿਆ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਗਏ, ਮੈਂ ਇਹ ਪਿੱਛੋਂ ਆਪਸਰੀ ਮੇ ਲੜ ਪਏ, ਇਹ ਤਕੜਾ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਨੂੰ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਔਰ ਆਹ ਵੇਖ ਲਓ ਤੁਸੀਂ, ਸੋਟਾ ਇਹਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਕਦੇ ਪੱਥਰ ਦੀਆਂ ਮੂਰਤੀਆਂ ਵੀ ਲੜੀਆਂ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਜਦ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਲੜਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਬੋਲਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੇ ਥਾਂ ਤੋਂ ਹਿੱਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀਆਂ, ਮੱਖੀ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਉਠਾ ਸਕਦੀਆਂ, ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਫਾਇਦਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈ। ਉੱਥੋਂ ਨਾਮਦੇਵ ਨੂੰ ਪਰਮਾਰਥ ਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਲੱਗਿਆ। ਆਖਰ ਨਾਮਦਾਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਕੇ ਪਰਮ ਗਤੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ। Bhagat Namdev's father was involved in doing the rites and rituals. He used to do the idol worship. Once it so happened that he had to go out of his home, so he told his son Namdev that he should go and he should take care of the worship and he should feed the idols and like that. Now Namdev, who was a sincere seeker, he did not know that how they do the worship. So he went there and in the cup of gold, in a golden cup, he offered some milk to the idol. He told the idol that you drink this milk, otherwise my father will get displeased with me. Namdev did not know that how they were doing the worship. He did not know that you just have to offer the food to the idol and then you yourself have to drink or eat that food and in that way deceive the idols. He did not know that. So he thought that maybe the idol would become alive and drink that milk or eat that food, which never happened. So when he came to realize that the idols cannot do anything, they do not drink,
They do not eat anything. They cannot even move from their place. He thought that what is the use of worshipping such idols, those who cannot do anything? How is my father going to get any benefit from these idols? So he broke all the small idols and brought one hammer and put close to a bigger idol. Now when Namdev's father came back to home, he was surprised and he told Namdev that I told you that you should worship them, and what have you done? You have thrown them all, you have broken them all. He said that, Father, I have not broken them. What happened that after you left, they started fighting with each other. And this bigger God, he broke them all, he destroyed them all. And now you see that the hammer is very close to him. He used this hammer to kill all of them. Now Namdev's father told him that how is that possible? How can the idols fight with each other? They cannot even speak, they cannot even move from their place. So Namdev told him that when you are sure that they cannot move, they cannot speak, they cannot even remove the fly from the head, how do you believe that they will do any benefit to you? How they will liberate you? And from there, Bhagat Namdev got inspired to do the devotion, and he got the initiation from the perfect master, and after doing the meditation, he also became a perfect being. Param sukhe vaha ob sukh kahiye mil sadhu sang hari jai ताते बिलम पल टिल ना की जय जाय साधु चरण लगी जय। इस वास्ते गुरु रामदास जी महाराज कहते हैं सानू ढिल नहीं करनी चाहिए, जल्दी तो जल्दी साधु संगत दे अंदर संतां दे पास जाना चाहिए है। That is why Guru Ramdas ji said that we should not delay, we should go to the sadhus, we should go in the company of the masters as soon as possible. कबीर साहब कहते हैं साधु को मिलने जाइए, साथ न लइए को, पाछे पवना दीजिए अगे होए सो हो। Kabir Sahib says that when you go to meet a sadhu, you don't take anyone with you, don't look back. Doesn't matter what happens. कबीरा संत की गैल न छोड़िए, मार्ग लग्या जाओ, पेकत ही पनीत होए पेट जपिया नाओ। Kabir says that don't give up the path of the masters, because when you meet the master, you become pure, and when you spend time in his company, you meditate on Naam. ताते बिलम पल टिल ना की जय जाय साधु चरण लगी जय राम नाम कीर्तन रतन वथ हर साधु पास रखी जय। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਸਾਧੂਆਂ ਦੇ ਪਾਸ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮੇ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਦ ਸਾਥੋਂ ਖੁੱਸ ਜਾਵੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਜੋ ਤਰਨ ਵਾਲੀ ਵਸਤੂ ਹੈ ਕੀਰਤਨ ਨਾਮ, ਕਿਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਬਾਣੀ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹ ਸਾਧੂਆਂ ਦੇ ਪਾਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ। Now Guru Ramdas ji said that when I say that you should go to the masters as soon as possible, I say that because you don't know that how long your human body is going to last. You don't know that when you will lose this human body, and the thing which will become the cause, which is the cause of our liberation, or with which we can get the liberation, that Hari Kirtan, or somewhere it is called by the name Naam, or the name of Lord. God has put that thing which will become the cause of our liberation within the sadhus, within the masters. बाहर ਅਸੀਂ ਵਾਜੇ ਵਜਾ ਕੇ ਜੋ ਕੀਰਤਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਘੰਟਾ ਕਰਾਂਗੇ, 2 ਘੰਟੇ ਕਰਾਂਗੇ, ਵਾਜਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਵਜਾਉਣ ਵਾਲੇ ਥੱਕ ਜਾਣਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਕੀਰਤਨ ਦਾ ਮਹਾਤਮਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਹੈ ਉਹ ਬਿਨਾਂ ਵਜਾਇਆ ਵੱਜਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਮਾਨ ਦਾ ਉਹ ਵਾਜਾ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ ਹੁੰਦਾਗਾ। Outside the kirtan or the chanting, the music which we do, we could do that maybe for 1 hour or more than that, and in that sometimes the musical instrument we may lose that, or it may go bad. But the kirtan or the chanting which the masters mean is the inside
the thing which goes within us, and in that we don't need any outer musical instruments. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹ ਭਗਵਾਨ ਬੋਲਾ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵਾਜੇ ਵਜਾ ਕੇ ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੀ ਉਹ ਬਿਨਾਂ ਬੋਲਿਆਂ ਹੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸੁਣ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਸਮਝ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। Kabir Sahib says that God is not deaf. You are playing musical instruments and you are shouting aloud to make him hear. He is not deaf. He is sitting within you, and he can hear you even without your speaking. Before you think, he knows about it. ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਮੁੱਲਾ ਮਨਾਰੇ ਕਿਆ ਚੜੇ ਸਾਈ ਨਾ ਬਹਿਰਾ ਹੋਏ ਜਾਂ ਕਾਰਨ ਤੂੰ ਬਾਂਗ ਦੇ ਦਿਲ ਹੀ ਭੀਤਰ ਜੋਏ। He says that, "Oh Mullah, why do you climb the mosque and shout so loud? The reason for which you are calling God, he knows that very well because he is sitting within you." ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਤੇ ਉਹਨੂੰ ਹਰੀ ਕੀਰਤਨ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਸ਼ਬਦ ਕਿਹਾ, ਕਿਤੇ ਨਾਮ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਅਕਥ ਕਥਾ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। Guru Nanak Dev Ji Maharaj has called that power at some places by the name Hari Kirtan, somewhere he has called it by the name Shabad or by the Naam, and at some places he has called that power as the unsaid story. ਇਸੇ ਕੀਰਤਨ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਫਕੀਰਾਂ ਨੇ ਕਲਮਾ ਬਾਂਗੇ ਅਸਮਾਨੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਵੇਦਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਨੂੰ ਉਦਗੀਤ ਕਿਆ ਅੰਦਰਲਾ ਰਾਗ ਕਰਕੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। The same kirtan has been called by the name Bange Asmani or Kalma by the Muslim fakirs, by the Muslim Mahatmas, and in the Vedas it is called by the name Udgit. राम नाम कीर्तन रतन वथ हर साधु पास रखी जय जो बचन गुर सत सत कर माने तिस आगे काढ़ तरी जय। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਨੂੰ 30 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨਾਮ ਲਏ ਨੂੰ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ 20 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਕਸਰ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਸ ਕਸਰ ਨੂੰ ਛੱਡਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇਗੇ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਉਹ ਕੀਰਤਨ ਨਾਮ ਦੀ ਦਾਤ ਕੱਢ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਜੋ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਬਚਨ ਨੂੰ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੈ। Now we do complain. Some people say that they have been initiated for 30 years, 20 years or 40 years, but they don't realize their lacking, they don't realize their shortcomings, and they don't try to remove that shortcoming. Here he says that to whom does he give that wealth of the kirtan or of the naam? Only to those who obey the words of the master. Whatever the master tells them, they do exactly like that, and those who mold their lives according to the teachings of the master. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਹੈ ਜੇ ਸੇਵਕ ਹੀ ਭੁੱਲਿਆ ਫਿਰਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਗੁਰੂ ਵਿਚਾਰਾ ਕਿਆ ਕਰੇ ਜੇ ਸਿੱਖਣ ਮੇ ਚੂਕ ਅੰਧੇ ਏਕ ਨ ਲੱਗੇ ਜੇ ਵਾਸ ਵਜਾਈ ਫੂਕ। What is the fault of the master if the disciple has forgotten the teachings? Kabir Sahib says that what is the fault in the master if the disciple is full of shortcomings and faults? It is like if you keep both the ends of bamboo open, how will the air remain there? ਜੋ ਬਚਨ ਗੁਰ ਸਤ ਸਤ ਕਰ ਮਾਨੇ ਤਿਸ ਆਗੇ ਕਾਢ ਤਰੀ ਜੈ। ਸੰਤੋ ਸੁਨੋ ਸੁਨੋ ਜਨ ਪਾਈ ਗੁਰ ਕਾਢੀ ਬਾਂਹ ਕੋ ਕੀ ਜੈ। ਮਹਾਤਮਾ ਜਦ ਇਸ ਮੰਡਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੀ ਦੁਖੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਤਰਸ ਖਾਂਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਦੇਸ਼ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਿਰ ਕੇ ਹੋਕਾ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਪਿਆਰਿਓ ਕਾਲ ਦੇ ਕਸ਼ਟਾਂ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਹੈ, ਜਮਦੂਤਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਾਮ ਲਓ, ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰੋ, ਜੋ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਢਾਲੋ। When the Mahatmas come on this plane, looking at the suffering condition of the souls, they not only at one place but traveling, but going to many different places, to many different countries, they say that, dear ones, if you want to get away from the sufferings of the negative power, if you want to save yourself from the beating of the angels of death, you take the naam, you do the meditation of it, and you do what the saints tell you to do. ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਨਾਲ ਹੈ।
ਸਾਡੀ ਦੁਨਿਆਵੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਲਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਗਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੀ ਸਾਡੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦੂਰ ਕਰੋ ਜਾਂ ਸਾਡਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਜਾਂ ਇਹ ਕਹਿਣ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜੀ ਬੱਚਾ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਰਾਜੀ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਜਦ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਾਲ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜਦ ਇਹ ਪੂਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਲਣੀ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਕਿਸਮਤ ਹੈ, ਤੋ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਉਪਾਅ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਛੱਡੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੂੰ, ਸਾਡਾ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੋ ਲੋਕ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨਾਲ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰੇ ਬੈਠਾ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਪਰਮਾਰਥ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਉਠਾ ਸਕਦੇ। Master Sant Singh ji used to say that the relation of our master is with our soul. They do not have any connection with our worldly life, with our physical life. Master Sant Singh ji used to say that those who say that master should remove our sickness or master should remove our problems of unemployment and things like that, it is better for them to just sit in their homes and not come to the masters, because such people cannot take any benefit from the master. They cannot progress spiritually because all these things are created within them by the negative power, and we want our master to fulfill all those things. And that is why Master Sant Singh ji used to say that those people, those who understand that the connection with the master is only for the physical things, they should know that the connection or the relation of the master is only with our soul. कबीर साहब कहते हैं गुरु सब को चाहे, गुरु को चाहे ना कोई, ऐसी दुनिया दीवानी भाई, भक्ति भावनी बूझे जी, कोई आए तो बेटा मांगे यही गुसाई दीजिए जी, कोई आए तो दुख का मारा हम पर कृपा कीजिए जी, कोई आए संगाई कराए संत गुसाई रीजिए जी, कोई आए तो दौलत मांगे भेंट रुपया लीजिए जी, सच्चे का कोई गाहक नहीं अंधे क्यों क्या कीजिए जी, कहत कबीर सच्चे का कोई गाहक नहीं झूठे जगत पतीजे जी, कहत कबीर सुनो पैसा दो अंधे को क्या कीजिए जी। Kabir Sahib says that master desires for everyone but no one desires for master. He says that the world has become so mad that everyone who comes to the master comes for his own benefit, for his own interest. Someone comes and asks for the son. He says that may master be pleased on me and give me the son. Someone comes and says that he is engaged and master may shower his blessings on my marriage. Someone comes and asks for the worldly wealth and in return offer a little bit of money to the master. All the world has become mad like that. No one comes for the real thing. What can the master give to the blind ones? Kabir says that listen, O sadhus, everyone has gone mad. What can the master do to the blind ones? कबीर साहब कहते हैं फल कारण सेवा करे तजे न मन का मान, कहे कबीर सेवक नहीं चाहे चौगुना दाम। Kabir Sahib says that he who does the seva for its reward and he who does not give up his pride, he is not a real servant or the disciple of the master, because he is asking for the fourfold payment for what he has been doing for the महाराज master. ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਜੋ ਕੁਝ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰਾਲਬਧ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਉਹ ਹੁਣ ਨਾ ਘਟੇ ਨਾ ਵਧੇ, ਹੁਣ ਜੇ ਭਗਤੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਕਰਨੀ ਹੈ। Master Sant Singh ji used to say that whatever you have to get in your life, it is all predetermined. Your prarabdha karma has been decided, it has been written, and you will get according to the destiny. Now when you have to do the devotion, it is for realizing God, you have to do the devotion to meet the master. ਜਿੱਥੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਭ ਬਰਕਤਾਂ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹੈ, ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਕਮੀ ਹੈ? Where the Sadguru is manifested or where the Sadguru comes, all the blessings come, and over there no lacking remains. संतो सुनो सुनो जन पाए, गुर का दीवा को की जय, जे आत्म को सुख सुख नित लोड़ो, ता सतगुर शरण पवीजै। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਆਤਮਾ ਦੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਲੋੜਦੇ ਹੋ, ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਕੋਲੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਆਤਮਾ ਦੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਦਵਾਈ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। Now he says that if you are seeking the peace for your soul and if you want to bring peace to your soul, you should go to the saints, because God has sent the saints in this world with the medicine to bring the peace to the soul. ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਦਾਰਥ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਹੀਂ, ਅਗਰ ਜਿਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਂਤੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਉਹ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਆਰਜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ,
ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਬਿਨ ਤੁਧ ਹੋਰ ਜੇ ਮੰਗਣਾ ਸਿਰ ਦੁੱਖਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦੇ ਨਾਮ ਸੰਤੋਖੀ ਹੈ ਉਤਰੇ ਮਨ ਕੀ ਭੁੱਖ। There is no peace in any material thing. If you think that it is the peace, it is temporary, it is not going to last forever. Guru Nanak Sahib says that, oh Lord, to ask for anything other than you is like asking for the burden. It's like asking for the burden of the sufferings. You give us the contentment and the naam so that our hunger may be satisfied. ਜੇ ਆਤਮ ਕੋ ਸੁਖ ਸੁਖ ਨਿਤ ਲੋੜੋ ਤਾਂ ਸਤਿਗੁਰ ਸ਼ਰਨ ਪਈਜੈ। ਜੇ ਵਡ ਭਾਗ ਹੋਏ ਅਤਨੀਕਾ ਤਾਂ ਗੁਰਮਤਿ ਨਾਮ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਉਹ ਸੰਤ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਕੋਲੇ ਜਾ ਕੇ ਨਾਮ ਮੰਗਦੇ ਹੈ, ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਦੇ ਹੈ। He says that those who are the most fortunate ones, they go to the masters and ask for the naam and they do the meditation of naam. ਜੀਵੜ ਭਾਗ ਹੋਏ ਅਤਨੀਕਾ ਤਾਂ ਗੁਰਮਤਿ ਨਾਮ ਦਰੜੀ ਜੈ। ਸਭ ਮਾਇਆ ਮੋਹ ਬੇਖਮ ਜਗ ਤਰੀਐ ਸਹਿਜੇ ਹਰ ਰਸ ਪੀਜੈ। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ, ਗੁਰੂ ਮਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੱਲਣ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮੋਹ ਅੰਦਰੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਏਗਾ। ਜੋ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਡਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਹਾਵੀ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਮਾਇਆ ਦੇ ਪਦਾਰਥਾਂ 'ਚੋਂ ਖਿਆਲ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਲਾਂਗੇ। Now he says that what is the use of following the path of the masters and doing the meditation of naam? He says that by doing the meditation of naam, the attachment of the world will be removed and the lust, anger and the other passions which are bothering us, they will be removed, and the maya which is bothering us, we will overpower it, and by going to the masters we will take our attention, we will keep ourselves in the meditation of naam. ਸਭ ਮਾਇਆ ਮੋਹ ਬੇਖਮ ਜਗ ਤਰੀਐ ਸਹਿਜੇ ਹਰ ਰਸ ਪੀਜੈ। ਮਾਇਆ ਮਾਇਆ ਕੇ ਜੋ ਅਧਿਕਾਈ ਵਿੱਚ ਮਾਇਆ ਪਚੈ ਪਚੀਜੈ। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਹੈ, ਮਾਇਆ ਦੇ ਸੇਵਕ ਹੈ, ਉਹ ਸੁੱਤੇ ਵੀ ਮਾਇਆ ਦੇ ਸੁਪਨੇ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਜਾਗਦੇ ਵੀ ਮਾਇਆ ਦੇ ਸੁਪਨੇ ਲੈਂਦੇ ਹੈ। ਮਾਇਆ ਨੂੰ ਉਹ ਭੋਗਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਮਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੋਗ ਲੈਂਦੀ ਹੈ। Now he says that those who are the beloveds of Maya, those who are the dear ones of Maya, those who are the slaves of Maya, both while sleeping and awake, they are dreaming of Maya. They want to enjoy the Maya, but instead of that, the Maya enjoys them. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਰਹੀਲੀ ਨਾਗਨੀ ਕਰਕੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵੀ ਮੂੰਹ ਨੇੜੇ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਕਰਦੇ ਤੋ ਉਹਦੀ ਜਾਨ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਬੀਰ ਮਾਇਆ ਹੋਈ ਨਾਗਨੀ ਜਗਤ ਰਹੀ ਲਪਟਾਏ, ਜੋ ਇਸ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੇ ਤਿਸੀ ਹੀ ਕੋ ਫਿਰ ਖਾਏ। ਮਾਇਆ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਆਪਦੇ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਹੈ। Kabir Sahib has called Maya as a poisonous snake. You just need to go just a little bit close to the Maya and she will kill you. He says that the Maya is such a poisonous snake that she has kept everyone around her and everyone is involved in the Maya, and she is such a poisonous one that those who serve her, she kills them, she eats them up. ਮਾਇਆ ਮਾਇਆ ਕੇ ਜੋ ਅਧਿਕਾਈ ਵਿੱਚ ਮਾਇਆ ਪਚੈ ਪਚੀਜੈ। ਅਗਿਆਨ ਅੰਧੇਰ ਮਹਾਪੰਥ ਬਿਖੜਾ ਅਹੰਕਾਰ ਪਾਰ ਲਦ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਪੁਜਾਰੀ ਅਗਿਆਨੀ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਉਹ ਐਵੇਂ ਹੰਕਾਰ ਕਰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਅਸੀਂ ਐਡੇ ਧਨਵਾਨ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਤਨੀ ਜਾਇਦਾਦ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਦ ਮੌਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਣਾ ਹੈ।
Now he says that the worshippers of Maya are the ignorant ones. They are becoming proud of all what they have. They say that we have so much wealth and like that, but they don't know when the death will come, everything of this world will remain here. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕੌਡੀ ਕੌਡੀ ਜੋੜ ਕੇ ਜੋੜਿਆ ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਮਰਦੀ ਵਰਿਆ ਰੇ ਨਰਾ ਲਈ ਲੰਗੋਟੀ ਤੋੜ. Kabir Sahib says that collecting penny and penny, you have collected the millions, but in the end, when you die, you go without anything. ਅਗਿਆਨ ਅੰਧੇਰ ਮਹਾਪੰਥ ਵਿਖੜਾ ਅਹੰਕਾਰ ਪਾਰ ਲਦ ਲੀਜੈ ਨਾਨਕ ਰਾਮ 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 ਤੇ ਗਤ ਕੀਜੈ ਸਤਿਗੁਰ ਮਿਲੈ ਤਾਂ ਨਾਮ ਦਿਰੜਾਏ ਰਾਮ ਨਾਮ ਰਲੈ ਮਲੀਜੈ. ਆਪਨੇ ਜਿੱਥੋਂ ਸ਼ਬਦ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਰਾਮ ਦੇ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦਾਸਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਦਾਸ ਬਣਾ ਲੈ. ਆਖਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਮ ਜਾਓ ਜੋ ਸੱਚਖੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ. ਫਿਰ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਅਗਰ ਕੋਈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਿਲੇ ਜਿਹਨੇ ਨਾਮ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਫੇਰ ਹੀ ਅਸੀਂ ਉਸ ਰਮਤ ਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਮ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. ਸੋ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਸਾਨੂੰ ਹਰ ਪਹਿਲੂ ਤੋਂ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਨਾਮ ਜਪਣਾ ਚਾਹੀਦਾ. ਨਾਮ ਹੀ ਸਾਡਾ ਜੀਵਨ ਸਫਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ. ਇਹ ਸਰੀਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਕਿਰਾਏ ਦਾ ਮਕਾਨ ਹੈ. ਇਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਪਦਾਰਥਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਕੀ ਆਸ ਲਾਈ ਬੈਠੇ ਹਾਂ. He comes back to the point from where he started this hymn. In the beginning he had said that, O Lord, O Rama, you make me the slave of your servants. And now he comes back to the same point, concluding his prayer. In the end he says that, O Lord, you make me the servants of your servants and you make me merge in yourself. He advises us that we should merge ourselves in the Ram who is sitting, who is residing in the Sachkhand and who is the owner of the whole creation. And then he says that we can make ourselves merge in that Rama who is residing in Sachkhand only if we come across some Sant Sadguru who has manifested him in his within. He told us that this body is like a rented house. Not even this body is going to go with us when we will leave this world. What are we expecting from the worldly material which we have? प्रसाद भी देना है यार. Okay, अभी हाल ही साथ में देते जाएंगे अनाउंसमेंट करते हैं. अच्छा तो बाद में बड़े ना दे पॉपुलर मच जाती है. दे This is a repeat of the announcement that we made 2 nights ago. Anyone who is going on with Sanchi should not wait until Idaho or Vancouver to have their interviews, but should have their interviews here. Also, the program for Thursday morning, it appears the last time we'll have with Sanchi and Satsang will be on Wednesday evening. Due to early departure schedules, there will be no Satsang or farewell darshan other than on Thursday morning, other than he will give darshan from the car as he drives by, and there will be more news on this as that day comes closer.
Sat Guru Sache mere Data Dharate